Snăn alum kơkuh jih jang găp djuai ania pul lĕ găp khăp iêng găp dŭ ƀĭ hmư̆ sang đŭng săm lu Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp ania pul ah, snăn yơh jih jang drơi ƀuh si ngă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin čăm biêng kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin kơtư̆ juă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuăn klin ngă jhat ƀai kơ ană Đêga čư̆ čhiăng drơi ƀuh ih ngă snăk. Snăn yơh lu mơneč, lu êlan, lu hơdră ñu bi mdjiê djuai ania drơi ih ngă snăk ưn kơ ƀing pul ah. Snăn ti ih kâo ih lăng wĕ. Si ngă ti anôk ih ƀuh. Snăn čhĭ djuai ania Đêga drơi ti Arab Saudi dih ih ƀuh lĕ thŭn ti tluôn adai Siu Suan. Leh anăn snăn jing bri mơh Yuăn lač mai ra hmâo sĕ si ih pul dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan. Ñu pia người thượng đứng lên vì công lý. Leh anăn hmâo sa čô ană Đêga čư̆ čhiăng drơi jŏng kơ gŭ dơ̆ng hưn dah jih jang kơ tơlơi Yuăn klin kơtư̆ juă ngă jhat ƀai kơ tơlơi Yuăn klin sĕ si čhĭ ană Đêga čư̆ čhiăng drơi kơ Arab Saudi ih ƀuh yơh. Si ngă ñu čhĭ lĕ ñu mplư. Ñu lač kơ ană Đêga drơi năng dŏ ih dôk ngă hlăm ƀuôn sang ñu lač. Ih nao mă bruă ti Arab Saudi dih, mă bruă ti Malaysia dih, việc nhàn lương cao, djŏ mơ̆. Ƀiădah jih jang tơlơi anăn si ƀuh, djŏ snăn mơ̆, mơ̆ hmâo ôh lač. Snăn yơh yua sĕ si sa čô adai Siu Suan hlŏng djiê ƀơi anăn. Si yua hlŭn Yuăn sĕ Yuăn êman. Sua ih dih yơh mơ̆ hmâo pĭt mơ̆ hmâo đih ôh. Leh mơ̆ lŏ ar. Mă giê biêng pơkŏ mčah kŏ yơh. Mơ̆ hmâo pĭt ôh tlâo hruê tlâo mlam. Leh ba sang êa drao hlŏng djiê yơh găp ania pul ah. Leh djiê anăn si ngă ñu lač. Sa, jing có một virus xâm nhập vào tim, phổi, ƀơ̆ng jih tim phổi. Đó là thứ nhất. Thứ hai, si ngă ñu lač. Snăn thứ hai, jing ñu lač đột quỵ. Ih ƀuh yơh. Dua mta tơlơi djiê jing soh jih. Drơi ƀuh, mơ̆ hmâo djŏ hŏng tơlơi thực tế ôh. Anăn jing sa tơlơi luar kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam sĕ snăn. Si ngă knhal tuč. Knhal tuč jing ñu mơ̆ thâo ôh sa čô ană Đêga čư̆ čhiăng drơi jing jhŏng čih hưn ĭt jih jang tơlơi ñu sĕ si bi mdjiê adai Siu Suan leh anăn lu mơnuih mkăn dah mă bruă ti Arab Saudi. Snăn jing knhal tuč lŏ ra yơh. Arăng thâo yơh. Snăn jing hlăm anăn ñu pia arăng phái, arăng điều Kam Sa nao ti ala čar Arab Saudi. Kam Sa tức là gọi tắt, viết tắt. Anăn jing phòng chống nạn buôn người tại châu Á Thái Bình Dương. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Adŭt ai anăn. Ti anôk ñu mdăp mơnuih. Ti anôk ñu pioh mơnuih. Ti anôk ñu čhĭ mơnuih. Adŭt ai nao mŭt jih. Mă jih. Leh mă sa čô Đêga drơi dưm anôk sang kăn. Brơi phung pôlis Arab Saudi răng gang. Mơnuih anai mơnuih hmei. Luč hmei thâo dih. Mơ̆ jhŏng lah. Knhal tuč si ngă, snăn mơnuih anăn jing snăn yơh. Dơ̆ng mơ̆ng čar Arab Saudi, quá trình đấu tranh, wĭt ti ala čar Thái Lan. Lŏ đấu tranh ti ala čar Thái Lan. Snăn knhal tuč, pô anăn ti anôk, hruê anai, dơ̆ng mơ̆ng mùng 5 tháng 11, truh mùng 7 tháng 11, hruê anai ti čar Mi leh. Ih ƀuh yơh, sĕ snăn. Snăn yơh, drơi ƀuh jih jang tơlơi anăn si ngă. Dơ̆ng mơ̆ng drơi pô đấu tranh. Ƀiădah kơ tơlơi drơi đấu tranh, si ngă, adŭt ai ñu khăm thâo. Kơ tơlơi drơi đấu tranh, adŭt ai ñu dôk mbĭt hŏng drơi. Snăn drơi srăng tui jih jang djăp bruă sĕ snăn. Snăn yơh, drơi ƀuh yuôm snăk. Snăn jih jang tơlơi anăn, ih kâo, kâo tuôm lač lu blư̆, bi hmăng snăk. Drơi mă bruă, drơi nao djŏ mbĭt hŏng kơbŭt čar hgŭm. Snăn kơh, ya tơlơi hmâo, ya tơlơi truh, ƀuôn sang, yang ƀuôn, ană Đêga čư̆ čhiăng drơi, kơbŭt čar hgŭm, ñu srăng nao čuă, srăng nao dlăng, leh srăng dŏng tlaih drơi. Tơdah jih jang bruă drơi ngă, mơ̆ hmâo djŏ hŏng kơbŭt čar hgŭm ôh, ñu mơ̆ nao dlăng ôh, ñu mơ̆ nao čuă ôh, kơnơ̆ng drơi Djai sa djai ŭn sa djai mơnŭ. Djai hơai mơ̆ng mang yơh, mâo lŏ mâo ênoh ôh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn drơi bi hmăng snăk. Snăn kâo tuôm lač. Snăn drơi bi hmăng si ngă, miêt wa khua mduôn drơi pô dôk ti anăp hŏng tơlơi klă sĭt, pô dôk ti anăp hŏng tơlơi thâo. Snăn kâo ih tuh ih ƀâo ti tluôn. Ñu mâo mâo luh lê ôh. Ñu pia luč hlăm pre lê hlăm ia pha mur tăm ôh. Ya ngă ñu nao djŏ. Tơdah dŏ anŭn ih kâo ñu nao mâo mâo djŏ ôh. Si ñu jing hnal tuč. Ñu nao mâo mâo djŏ ôh. Leh anŭn aduôn ai mâo thâo ôh, aduôn ai mâo thâo can thiệp ôh. Ih lăng. Hruê 3, mlan 2 thŭn 2001. Si ngă. Ñu pŏk trại tị nạn ti anôk drơi ƀuh Mondulkiri hŏng Ratanakiri. Trên 1.000 người ñu mă ba nao čar Mi jih, drơi ƀuh snăn. Snăn drơi ngă bruă. Ñu djŏ hŏng hơdră phiăn kơput čar gŭm drơi mâo huĭ ôh. Tơdah drơi ngă mâo mâo djŏ ôh. Si ngă, ñu mâo mâo thâo dŏng drơi ôh, mâo thâo mtlaih drơi ôh, amâo thâo sĕ si kuan kriê drơi ôh. Jih jang tơlơi anŭn drơi srăng rơi vào tay jing roh drơi. Lĕ hlăm ngăn roh drơi. Snăn drơi srăng rai luč yơh. Snăn bi hmăng snăk kơ tơlơi anŭn. Miêt drơi wa drơi. Sĕ si kâo lač sa čô. Ană Đêga čư̆ čhiăng drơi. Nao čĭ gơ̆ ti Arab Saudi. Hlŏng djai ƀơi anŭn mơ̆ djŏ sa čô lu mơnuih. Adai si suan gơ̆ anŭn ƀuh yơh ti ƀuôn ta yua. Bơ msĕ si mơnuih thâo Đêga drơi sa čô mơ̆. Chỉ báo cáo gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, ĕt ti NGO, ĕt ti châu Âu, ĕt ti Thái Lan, phung hmei ti Thái Lan dŏ êpul. Ană Đêga čang gŭ tơlơi pơai nôm ĕt nao ti NGO ti châu Âu. Si ngă jing hnal tuč, lŏ ra jih. Ih ƀuh yơh. Leh anŭn jih jang tơlơi anŭn si ngă hnal tuč. Snăn yơh, jih tơlơi anŭn ñu dah jih yơh. Đến nỗi Yuan. Yuan klin anai. Hơdră phiăn CPC, cộng đồng quốc tế chế tài áp đặt kơ yua kơ tơlơi čĭ mơnuih, čĭ adai Siu Suan, ti Arab Saudi ih ƀuh yơh. Leh anŭn, pô, msĕ si, jhŏng kơ gŭ dơ̆ng, hưn tah kơ tơlơi truh kơ adai Siu Suan, si ngă hruê anai leh ti čar Mi leh, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh, brơi drơi thâo. Tơdah djăp bruă drơi ngă, ñu pia jhŏng hưn tah. Jhŏng kơtlă anăp hŏng tơlơi huĭ hyưt. Snăn kơ drơi srăng mâo tơlơi dưi. Tơdah ih mâo jhŏng ôh. Mơi ra, jih jang tơlơi anŭn. Aduôn ai ñu si ngă. Ñu ư, ñu pap. Ñu brơi ih đuaĭ, ñu brơi ih nao. Ƀiădah jih jang tơlơi anŭn, ñu ƀuh kơ sự nguy hiểm kơ ih mâo mâo ôh, ñu mă bai ôh lah. Lač pă yơh, anŭn drơi ƀuh tơ anai. Ih ƀeh kơ dua ih ƀâo, ñu pia dậm chân tại chỗ. Msĕ snăn. Snăn kâo ƀuh kơ hruê ti tluôn leh gao leh pô nao. Snăn yơh msĕ si ti ƀuôn Y Măp, xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Ñu dih ñu mâo hră dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2004 leh, wĕ đĭ ta piơr tăm Mi brơi kơ ñu. Ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang tơlơi anai si ngă. Snăn yơh, jing ih lâo arăng mă krư̆ hĭ ñu, mâo lŏ mâo pô ngă hră. Snăn leh ñu truh tơ anai Mi, tui hrơi duah ñu truh tơ anai, đại sứ Mi. Leh anŭn, hruê anai ti čar Mi leh. Ih ƀuh yơh, snăn ñu dih, hŏng tơlơi klă sĭt ñu čang aduôn ai. Tơdah ih duah mjing mă, ih duah ngă mă hơjăn ih, ih lač aduôn ai, ƀiădah ƀơi aduôn ai mâo thâo ôh. Ñu lui. Ñu lui ih lĕ, Yuan srăng duñ ih. Ñu lui ih lĕ, jing ih djiê mâo mâo ênoh ôh yơh. Yuan mâo nao, kơ aduôn ai mâo nao ôh, Yuan klin srăng ñu djiê yơh. Snăn yơh djăp bruă drơi ngă. Drơi phải dưi kơtŭng kơ ƀut čar gŭm. Drơi hưn klă sĭt. Dŏ arăng pơdjai drơi, dŏ arăng ngă drơi. Snăn yơh drơi srăng mâo tơlơi dưi, kơ ƀing pô msĕ snăn. Leh anŭn drơi, tơdah ti anôk drơi nao. Drơi nao hưn ti văn phòng msĕ si aduôn ai ti Thái Lan. Drơi lač drơi hưn. Drơi hưn ti msĕ si NGO châu Âu, drơi lač drơi hưn. Snăn kơ ñu, snăn yơh jih jang bruă ñu klă mngač, leh aduôn ai thâo dŏng drơi msĕ snăn. Snăn yơh, drơi ƀuh jih tơlơi anai si ngă. Snăn, djăp anôk, djăp ala, snăn yơh, jing kơnơ̆ng aduôn ai yơh pô thâo djru dŏng tlaih, kơnơ̆ng aduôn ai yơh pô dưi bi kơdơ̆ng wĭt hŏng kơnuk kơna Yuan klin, drơi ƀuh msĕ si sa čô djuai ania drơi hruê anai, mơnuih kơnơ̆ng bruă drơi, drơi ƀuh msĕ si pô hưn tơlơi soh Yuan klin. Ñu lač msĕ si drơi ƀuh Y Quynh Ƀuôn Dap si ngă. Hạ uy tín Việt Nam trên trường quốc tế. Hruê anai arăng dŏ mgang. Arăng dŏ grăng. Arăng dŏ bảo vệ, ih ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh ñu čang lĕ mă bi rai hĭ. Bi luč hĭ, đăm lŏ mâo pô hưn, yơh mơ̆. Ƀiădah či čang klei anăn ñu dưi ngă msĕ snăn mơ̆, aduôn aê arăng lên tiếng leh. Các tổ chức quốc tế, ba mươi mấy tổ chức, 33, 32 tổ chức. Leh anăn kể cả ñu pia Liên Hiệp Quốc. Ih ƀuh yơh, leh kể cả thượng nghị sĩ Mỹ, dŏ Steele, aduôn Steele mơ̆ng Nam Hàn, ih ƀuh yơh, ñu ti čar Mi dih. Leh anăn drei ƀuh msĕ si hlei čar, anăn jing Nam Phi dih. Leh Úc Châu mơ̆, leh anăn hlŏng truh kơ msĕ si drei ƀuh ti Tòa án trọng tài quốc tế ICC. Kơnar anăn yơh, djŏp anôk arăng thâo ih ƀuh yơh. Yang ngă ñu nao djŏ hŏng aduôn aê, ñu mâo anăn jih leh. Yuăn klin ñu dưi mă mơ̆, ñu ƀu dưi ôh. Tơdah ñu mă mgô̆, čar pô anăn srăng tuh ñu lač leh. Tơdah Thái Lan ba wĭt mgô̆, si ñu lač. Hlei pô ba wĭt Y Quynh Bdap, pô anăn ñu srăng chịu sự trừng phạt của Mỹ và Liên Hiệp Quốc. Si ngă Mỹ hŏng Liên Hiệp Quốc ñu phạt. Bao vây cấm vận. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh sa čô djuê ana Đêga drei hruê anei. Arăng mă ñu, mplư ñu nao mă bruă ti Ả Rập Xê Út, ƀiădah ñu jhŏng gŭ dơ̆ng čih hưn mdah jih jang bruă knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si čhĭ anak djuê ana Đêga drei, adei Siu Suôn hlŏng djiê mơ̆n anăn. Hruê anei, si ngă, ñu dơ̆ng mơ̆ng Thái Lan, đuĕ nao ti ala čar Mi leh, dơ̆ng mùng 5 truh mùng 7 tháng 11 ti Mi leh, msĕ snăn. Snăn drei ƀuh sa klei mơak kơ djuê ana drei msĕ snăn. Kơ mĭt pul. Snăn drei mông jih leh, hlŏng jih mdei, kâo bi mni lač jăk lu. Kăp đih mơ̆ sang ung săp lu, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih, lŏ sĭt lač jăk lu.